Hai ani khaponi ferensong fulano technical official YouTube channel norok jotono no lamsogo ani khaponi ferensong norong bagai hai no hai kwtal video update tui phega tinini o kwtal video belekheno interesting tei belekheno norok no chubanai hinke ani khaponi ferensong norok o video no fulan simi paithak jora ekdom full watch ke naidi video no skip ta khaiti norok ni channel 1 বছর haikaba 2 বছর running choli ui thangka norok video YouTube o riwino tongo fiaba subscribe tei views norok tubui maya tangai tubui maya omoni karon kha norok video je YouTube o riwui tongmane aboni niyom haikaba aboni timetable gothogya haikaba chaya mani bagai norok subscribe tei views tubui maya ani khaponi ferensong nge faidi amoni bagai no YT studio ni bisingtei singno fang ke sawirika nung khoroksa jodi no youtuber ngoi tokangke bomo hai jorawo nung video upload khaina nangnai tei bomo hai jorawo nung video YouTube search khaina nangnai faidi aboni jora tei timetable no norok no ang o video ni bisingtei srai ke sawirinai hinke ani khaboni ferensong ang norok no tabuk video ni screen no riwi dinai norok boba hai jorawo norok video upload khainai tei bo hai jorawo norok video YouTube o search khainai faidi norok o video ni screen no norok nai tongdi ang norok no aboni guideline haikaba aboni system aboni policy no ang norok no tabuk funugo rinai haike norok nai tongdi hinke ani khaboni ferensong norok o timetable no tui solidi tomung no norok o timetable no tui solika hinke noreng noro subscribe tei views kaham ke norok tui manai ani khaboni ferensong hinke amsono situng tinini video kwtal video norok ba hai malai finai jotono no hambai jotono kaham kurung tongwai jadi tibrasa ayulo thung thakato ferensong